Ngiyakhuleka kwabesilo, ngiyakhuleka kwabahlamvana bhula umlilo endulinde, ubaswe ngumantshonga benoqelebana, nina besilo, nina bembubesho baliyisilikithi, intungwa lasenhla leli bakwethu, ngukholo ngwakwaKhumalo, kukholo Khumalo TV. Naso-ke impevu bakwethu, isithombe sempevu-ke lesi-ke, inkomo-ke emnyama-ke umzimba wonke, yase-ke iba nebala-ke ebusweni, ibala-ke elimhlophe-ke ebusweni, noma-ke inkomo ke ebomvu umzimba ke wonke nayo yase ke nayo ke iba ke nebala elimhlophe ebusweni. Kwesinye ke isikhathi ke leli bala leli ke lehlela nasesiswini bakwethu, lehla impela lihambe ke, lehla impela ke esiswini ngaphansi ke, kodwa ke impevu-ke leyo bakwethu, impevu-ke uma kungensikazi-ke kuthiwa-ke impevukazi bakwethu. Nina beqhawe, nina beqhawe, ake ngibeke lapho, baphile-ke abenkosi, baphile-ke abesintu, baphile abakahlamvana bhula umlilo endulini. Inkwazi kaNdaba sithi yileyo nyoni emaphikwa amhlophe kwaZulu, ningayithinti leyo nyoni, sithi iyekeni leyo nyoni ngeyezulu, nina beqhawe.